Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-habibil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma aflah lana futuhal arifin waj'al amalana khalisatan wajhikal karim. Warhamna ya arhamar rahimin rahmatan min intik rahmatan tunih bi rahmatika amma siwak amma ba'd. Pada video kali ini kami akan melanjutkan ngaji kitab Syarah Aqidatul Awam. Untuk Aqidatul Awam ini merupakan karangan Syekh Ahmad Marzuki Al-Maki Al-Maliki. Terus syarahnya ini namanya adalah Jala'ul Afham bi Syarh Aqidatul Awam karangan Syekh Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Kitab yang membahas tentang ilmu akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Langsung saja kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifur rahimallahu taala wa nafa'na bihi wa bi ulumi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Al malaikatu al asratu alaihim sholatu wassalam. Al malaikatu ai hadihi utawi iki iku jelasno malaikat al asratu kang 10. Alaihim iku tetep ing atase malaikatul asrah assalamu utawi rahmat keselamatan. Pada kesempatan kali ini kita akan melanjutkan pembahasan yang kemarin. Kemarin kita sudah membahas secara menyeluruh tentang malaikat-malaikat, apa itu malaikat, serta tugas-tugasnya dan dalil-dalilnya. Sekarang kita akan membahas tentang malaikatul asrah, malaikat 10. Qala dawu sapa nadimun nadim, yakni Syekh Ahmad Al-Marzuki, rahimamukum keparing rahmatu ing nadim sapa Allah. Ngucape piye? Tafsilu asrin minhum Jibrilu, Mikalu Israfilu, Azrailu, Mungkar nakirun wa raqibun wa kada'atidu malikun wa ridwan muhtada. Tafsilu asrin utawi merinci 10 minhum saking malaikah. Jibrilu iku malaikat Jibril, Mikalu iku malaikat Mikail, Israfilu iku malaikat Israfil, Azrailu iku malaikat Izrail utawa Azrail. Mungkarun nakirun iku malaikat mungkar nakir, wa raqibun lan iku malaikat raqib. Wa kadalan iku kaya mengkono-mengkono Jibril, Mikail, Israfil, atidu utawi malaikat atid, malikun utawi malaikat malik, Ridwanun utawi malaikat Ridwan iku ihtada iku anut apa Ridwan ai bi Jibril akhirih. Asarhu utawi penjelasane yajib wajib ala kulli mukallafin ngatasi saben-saben wong mukallaf. Ayat kita apa arep yen dong yakini sapa kulo mukallaf asratan ing 10 minal malaikat saking malaikat. Ala wajib tafsili ngatasi arah merinci bima'rifati asma'ihim kelawan ngaweruhi pira-pira asma-asmane malaikatul asrah. Penjelasan antum tafsilu asrin minhum Jibrilu, Mikalu, Israfilu, Azrailu, Mungkarun nakirun wa raqibun kada wa atidu malikun wa ridwan muhtada tadi penjelasannya bagaimana? Di sini dijelaskan oleh Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki wajib bagi setiap orang mukallaf untuk meyakini malaikat 10 secara perinci dengan mengetahui nama-nama dari malaikat 10 itu tadi. Ya. Ini merupakan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Lantas siapa malaikat 10 tadi? Wahum utawi asroh minal malaikah. Jibrilu iku malaikat Jibril. Yang pertama, malaikat asroh tadi, malaikat 10 tadi adalah Jibril. Siapa itu Jibril? Wa utawi Jibril iku malakul wahyi, iku malaikat sing gawa wahyu. As-safiru tegese malaikat sing dadi penghubung bainallah yang dalam antarane Allah wa anbiya'ihi lan pira-pira nabi-nabine Allah. Yang pertama adalah malaikat Jibril. Malaikat Jibril ialah malaikat yang pembawa wahyu. As-safiru bainallah wa baina anbiya'ihi. Yakni malaikat yang tugasnya penghubung, ya, penghubung wahyu Allah, penghubung antara Allah dengan nabi-nabinya. Jadi Allah menurunkan wahyu melalui perantara malaikat Jibril ke nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala. Dalil bahwasanya malaikat Jibril adalah malakul wahyi ini ada di surat Al-Baqarah ayat 97 yang berbunyi qala Allah taala kul man kana aduwwan li jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima baina yadayhi. Maknane qala dawuh sapa Allah taala halim maulur sinten Allah. Kul ngucapo sira
ngucap mangkana adwa li Jibril ila akhirih. Man utawi sapane wong iku kana lamun ana sapa man iku aduan iku musuhi li Jibril marang malaikat Jibril. Fa inahu mongko sak temene Jibril nazala iku wis numuruna sapa Jibril hu ing Quran ala qalbika ing atase ati ira. Binillahi kelawan idine Allah. Binillahi hale tetep kelawan idine Allah. Musaddiqan halih wong sing benerno lima marang kitab-kitab baina yadai kang tetep ing dalem sadurunge mah katakanlah Rasul kepada orang-orang Yahudi. Mangkana adwa li Jibril, siapa saja yang memusuhi malaikat Jibril, fa innahu nazala ala qalbik, sesungguhnya malaikat Jibril telah menurunkan Al-Qur'an kepada hatimu. Menurunkan Al-Qur'an ke hatimu atas izin Allah dan membenarkan 5 baina yadeh, membenarkan kitab-kitab yang turun sebelum Al-Qur'an. Mahalus syahid atau inti dari ayat ini yang menunjukkan bahwasanya malaikat Jibril merupakan malaikat pembawa wahyu adalah nazzalahu ala qalbik. Yang artinya malaikat Jibril ini perantara atau pembawa wahyu kepada rasul-rasul Allah atau nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala. Wa yusamalantin arani sapa Jibril ruhal amini ing aran ruhal amin. Malaikat Jibril juga dinamai dengan istilah ruhul amin. Dalilnya apa? Qala Allah Ta'ala wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundzirin. Surat Asy-Syu'ara ayat 192, 193, 194. Maknani, la dawuh sapa Allah Ta'ala halimul lur sinten Allah. Wa innahu lan satemene Al-Qur'an latanzilu rabbil alamin iku. Yaktine oleh Allah kang mengirani alam kabeh nurunake Al-Qur'an. Nazala wis nurunake bihi kelawan Al-Qur'an ar-ruhul amin, sapa ruhul amin yakni malaikat Jibril. Ala qalbika ing atase ati ira, litakuna supaya ana sira minal mudhirina iku setengah saking pira-pira wong sing meten-meteni. Wa innahu latanzilu rabbil alamin. Sesungguhnya Al-Qur'an sebuah kitab yang Allah Subhanahu wa taala turunkan. Tuhan yang menguasai seluruh alam. Nazala bihi ruhul amin. Ruhul amin yakni malaikat Jibril menurunkan Al-Qur'an ala qalbik ke hatimu. Agar apa? Litakuna minal mungtirin, agar kamu menjadi orang-orang yang memberikan indar, memberikan peringatan. Mahalus syahid atau inti dari ayat ini adalah ruhul amin. Bukan malaikat Jibril tapi disebutkan ruhul amin. Tapi yang dikehendaki ruhul amin ini adalah malaikat Jibril. Jadi istilah Jibril itu di dalam Al-Qur'an ada beberapa, ada banyak, ada istilahnya ruhul amin. Wa yusamalanten arani sapa Jibril ruhal qudusi ing aran ruhal qudus. Nama lain dari malaikat Jibril adalah ruhal qudus. Dalilnya qala Allah Ta'ala kul nazzalahu ruhul qudusi mir rabbika bil haqq. Surat An-Nahl ayat 102. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala halimul lur sinten Allah. Kul ngucap sira nazzala wa nurunake ing Al-Qur'an sapa ruhul qudusi sapa malaikat Jibril. Mir rabbika saking pangeran ira bil haqq kelawan nyata. Allah Subhanahu wa taala berfirman, katakanlah malaikat Jibril telah menurunkan Al-Qur'an. Yang mana Al-Qur'an ini dari Tuhanmu secara nyata. Mahalus syahid atau inti dari ayat ini yang membuktikan bahwasanya malaikat Jibril merupakan Ruhul Qudus, yakni lafaz Ruhul Qudus. Ini bisa dilihat di surat An-Nahl ayat 102. Wa yusamalantin arani aidun halim malih bin Musa kelawan namus. Kama kaya keterangan kala kang wis ngucap sapa Waraqah bin Naufal li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam marang Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi awali ahdi ing dalam kawitane oleh ngertine Rasul bil wahyi kelawan wahyu. Isine ucapan piye? Hadan namusu alladzi unzila ala Musa. Hada utawi iki iku anamusu namus. Alladzi namus unzila kang wis diturunake apa alladzi ala Musa ing atase Nabi Musa. Nama atau istilah lain dari malaikat Jibril adalah namus. Seperti cerita tatkala
apa yang diucapkan oleh Waraqah bin Naufal kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di saat awal mula Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengetahui bahwasanya ini adalah wahyu. Isi dari ucapan Waraqah apa? Hadan namus alladzi unzila ala Musa, yakni ucapan namus itu. Namus yang dikehendaki dalam ucapan Waraqah bin Naufal itu adalah malaikat Jibril. Selanjutnya yang nomor 2, Kalu atau Mikailu. Siapa itu Mikail? Wa utawi Mikail iku muwakilun iku Allah kang nunjuk ndadekno wakil. Bil amtori kelawan ngurusi pira-pira udan, wal bihari lan pira-pira segara, wal anhari lan pira-pira kali, wal arzaki lan pira-pira rezeki. Mikail itu ialah sosok malaikat yang Allah Subhanahu wa taala memasrahi atau istilahnya memberikan tugas untuk mengurusi hujan, laut-laut, terus sungai-sungai, rizki-rizki. Itu adalah malaikat Mikail. Yang nomor 3, Israfil. Siapa itu malaikat Israfil? Bahwa utawi Israfil iku muwakilun, iku Allah kang nunjuk ndadekno wakil Israfil bin nafi kelawan tugas niup fisuri ing dalam trompet, fayung fakhunuli disebul apa fihi sur nafhata ini ing rong sebulan. An-nafhatu utawi sak sebulan al-ula kang pertama. Tafna rusak fiha ing dalam nafhatul ula. Al-mahlukatu apa pira-pira makhluk ilama kejaba makhluk saakang ngersakake sapa Allah ing ma. Wa nafkhatu asaniyatu utawi trompet sing nomor loro, sebulan sing nomor loro. Iku tubhasu. Iku dibangkitno fiha ing dalam an-nafkhatu asaniyah. Sapa jami'ul makhlukati sakabehane pira-pira makhluk. Fatarji'unuli bali. Apa al arwahu pira-pira roh li ajzatiha marang pira-pira jasad-jasate arwah. Israfil ialah sosok malaikat yang Allah Subhanahu wa taala tunjuk, yang Allah Subhanahu wa taala wakilkan tugas meniup sangkakala. Yang mana Israfil nanti akan meniup 2 kali, ya, 2 kali tiupan sangkakala. Tiupan yang pertama, an-nafkhatu al-ula tafna fiha al-mahlukatu ila masya Allah. Tiupan yang pertama ini menyebabkan semua makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala akan binasa, akan mati kecuali makhluk-makhluk yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Tiupan yang kedua di sini dijelaskan tub'atsu fiha jami'ul makhluqat fatarji'u al-arwahu li ajzatiha. Tiupan yang kedua ini Allah Subhanahu wa taala membangkitkan semua makhluk. Kemudian roh-roh yang tadinya keluar akan kembali ke jasad makhluk-makhluk tersebut. Dalilnya apa? Dalilnya qala Allah Ta'ala wa nufikha fis suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard ila man syaa Allah summa nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yangdurun. Surat Az-Zumar ayat 68. Qala Allah Ta'ala wa nufikha lan ditiup atau disebul fisuri apa ing dalam trompet. Fasa'iqa nuli munggah sapa man wong fis samawati kang tetep ing dalam pira-pira langit, waman lan wong fil ardi kang tetep ing dalam bumi. Ilaman kejaba wong saaka ngersakake sapa Allah ing man. Sumanu fi khanuli disebul apa fihi sur ukhra kang liya. Faida hum qiyamu yang durun. Faida hum mongko ing dalam nalikane nufikha fihi ukhra hum utawi wong mang fis sama wa mang fil ard. Qiyamun iku jumeneng yang duruna hale padha ngenteni kabeh. Surat Az-Zumar ayat 68. Artinya bagaimana wa nufikha fis suri fasa'iqa man fis sama wa man fil ard illa man syaa Allah.
Dikala malaikat Israfil meniup sangkakala yang pertama, faso'ika man fis samawati wa man fil ard. Penduduk langit maupun penduduk bumi akan tafna atau akan rusak. Ila mangsa Allah, kecuali orang-orang yang di situ Allah Subhanahu wa taala kehendaki untuk masih tetap hidup. Summa nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Kemudian malaikat Israfil meniupkan sangkakala untuk yang kedua kalinya. Fa idahum qiyamun yanzurun. Ketika sudah ditiup untuk yang kedua kalinya, roh-roh yang keluar tadi akan kembali ke jasad-jasadnya masing-masing. Qiyamun yanzurun, dan menunggu kejadian yang selanjutnya. Yakni hari di mana kita mempertanggungjawabkan perbuatan kita selama di dunia. Itu adalah dalil yang menunjukkan bahwasanya malaikat Israfil ditugaskan untuk meniup sangkakala 2 kali. Selanjutnya yang nomor 4, Azrailu, atau sering yang kita dengar adalah Israel. Siapa itu malaikat Israel? Wa utawi Israel iku muwakilun, iku Allah kang nunjuk ndadekno wakil biqabdil arwahi, kelawan jabut pira-pira roh. Walahu lan iku tetep kedue Israel utawa Azrail akwanu utawi pira-pira pembantu. Kala dawuh sapa Allah taala halimah lurusna Allah. Israel ialah atau Azrail itu sosok malaikat yang Allah Subhanahu wa taala tunjuk, yang Allah Subhanahu wa taala tugaskan untuk mengambil ruh-ruh, atau istilah yang sering kita ucap, Israel itu adalah sosok malaikat yang ditugaskan untuk mencabut nyawa. Walau awan, ia memiliki pembantu atau penolong untuk melaksanakan tugas-tugas qabdil arwah. Dalil yang menunjukkan Israel adalah malaikat pencabut nyawa adalah qala ta'ala kul yatawaffakum malakul mauti alladzi wukila bikum, surat As-Sajdah ayat 11. Artinya kul ngucapa sira yatawaffa mundut kum ing sira kabeh sapa malakul mauti, sapa malaikat maut, alladzi malaikat maut, wukila kang dipasrahno apa alladzi bikum kelawan sira kabeh. Katakanlah malaikat maut ketika mewafatkan kalian semua, yang mana malaikat maut ini telah Allah tugaskan untuk mencabut nyawa. Ya. Di sini adalah malakul maut yang menunjukkan bahwasanya Israel itu tugasnya biqabdir ruh, mencabut ruh. Ada juga dalil waqala ta'ala hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, surat Al-An'am ayat 61. Hatta idza jaa, sehingga ing dalam nalikane nekani ahadakum ing salah siji ira kabeh al mautu apa mati, tawaffat nuli nyabut mati hu ing ahadakum sapa rusuluna pira-pira utusan kita, wa utawi rusuluna iku layu farrituna, iku makhluk-makhluk sing ora bakal ngelalekno kewajiban, surat Al-An'am ayat 61. Sehingga tatkala kalian semua, salah satu dari kalian semua merasakan kematian, maka Rasul-Rasul Allah Subhanahu wa taala yang dikehendaki di sini adalah malaikat Israel. Rasul-Rasul Allah itu telah melaksanakan tugas, yakni apa? Mencabut nyawa. Wahum la yufarritun, sungguh utusan-utusan Allah, yakni malaikat-malaikat yang ditugaskan untuk mencabut nyawa, ialah sesosok makhluk yang tidak akan pernah melalaikan kewajibannya. Mungkarun wa nakirun wallahu alam. Mungkin itulah sedikit gambaran atau keterangan yang ada di kitab Jala'ul Afham Bisyarhi Aqidatil Awam tentang Malaikatul Asroh, serta siapa itu malaikat Jibril, siapa itu malaikat Mikail, malaikat Israfil, malaikat
Azrail atau Israel, dan bagaimana tugas-tugasnya. Besok kita akan membahas mungkar nakir. Semoga bermanfaat. Walafu minkum. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.